Nah ini teman-teman ya. Nah, jadi tuh. Mantap teman-teman ya. Oke, teman-teman. Mantap sekali kan, tapi pedas banget teman-teman. Assalamualaikum, welcome back to Gabriel Rena. Hai keluarga onlineku, semoga kalian semua sehat walafiat dimanapun kalian berada. Teman-teman, hari ini saya mau masak sambal goreng cecek ya teman-teman ya, atau kulit sapi. Yuk ikutin teman-teman ya. Enggak. Ini langkah pertama teman-teman ya. Kita rendam dulu pakai air mendidih ya teman-teman ya, kulitnya ya, ceceknya, krecek kulit ya teman-teman ya. Kita rendam dulu pakai air mendidih. Nah, sambil nunggu bumbunya empuk teman-teman, bumbunya empuk, sambil nunggu ceceknya empuk teman-teman ya, kita potong dulu bumbunya teman-teman ya. Nih, ini kita potong cabai hijau, bumbunya dipotong-potong aja teman-teman ya. Nah ini teman-teman ya, bumbunya cukup bawang merah, bawang putih sama cabai aja teman-teman ya. Terus ini kulitnya tadi yang udah direbus, sama ini daging sapi teman-teman ya, kita jadiin satu, kita bikin sambal goreng. Nah ini teman-teman ya, panaskan minyaknya dulu, pastikan minyak udah panas. Masukkan bawang merah sama bawang putihnya ya teman-teman. Udah agak menguning teman-teman ya, udah wangi. Masukkan cabenya teman-teman ya.
teman-teman ya. Jadi tuh. Mantap teman-teman ya. Nih teman-teman. Mantap sekali kan, tapi pedas banget teman-teman.